I annon tu huria da. Jadi modom i dia, namboru? Isan. Nga piga taon i Aceh on? 10 tahun. Ndang dope. Ise goar ni namboru? Boru Purba. Ndang diboto namboru goar ni namboru? Hah? Sala goar. Asli dia namboru? Asli dia? Mandala. Ah, boru Purba. Adong do anak ni namboru? I dia sonari? Oh, i Mandala anak ni namboru. I dia? Oh, piga anak ni namboru? Baoa tolu. Boru sada. Oh. Molo amangboru i marga aha? Sitorus. Oh. Jadi namboru marga Purba, amangboru i Sitorus ate. Boasa boi sahat namboru tu Aceh on? Jadi songon dia mangan ni namboru? Nga umur piga namboru? Nga umur sadia sonari? Hah? 170. Ah, boha i, nga batua hian. Tahun 49 tanggal 2 bulan 7. Tahun 49 tanggal 2, tanggal 2 bulan. Tanggal 49 tanggal 5 bulan 7. Tahun 49. Tanggal 5 bulan 7. Namboru boru Purba, amangboru i tu Sitorus ate, par-Mandala ate. Jadi nggak ada kontak keluarga namboru yang bisa dihubungi? Nggak ada nomor HP yang bisa dihubungi? Anak namboru siapa namanya? Anak pertama. Hah? Ndang diboto namboru anak ni namboru ise goarna? Ompung Siandar. Oh, Ompung Siandar namboru ate. Par-Mandala kan?